Karbiatum tanon ke aprang akarbi kalilo. Aprang nang bartanglo. Beha bepar mate business hin kengkam nang chejor tanglo. Methang along le methang hempu methang si beha hin ta paprang ponang jipu athepi en ponsi ongdung akarbiatum aprang nang bartanglo. Lasuang bong ben gotom terang ta inulo alang liphan radatum ceparjan bang pupusi kachiniatum keong. Lasong si matijong ni phai hiniar ni Taralangso ke dama towar kok thomalong Vespa Aprilia Showroom kimi kangpu pon abirta nangle. Lasirada tung bangso Aprilia Vespa dangnia gari ke namji mate angton pen klar dak alam kachini ji aphan showroom owner Gotom Terang contact number 8761823459 along kalite showroom along na hubri tame pusi terang sangho ninjipon. Pinila bangso Aprilia Vespa Showroom akimi kangpu amai long Martin Terang Gotom Inki Khorsing Terang Mensing Bay John Milik Krang Bay ke et pen chenglok nong nam ka chathang klong abang phu abang pitu chetong du. Lasi lapulo laso showroom ke ban along nalinar julo facilities puba so lilia prang neli than thupo Vespa Aprilia Showroom lake Italian company so laso company ke di fulong ke first time la showroom ki bi puke la penilitum non servicing ki pi phan tame chikiat lo servicing da dangma doji la pen non mupen facilities alam bang thupo non laso Aprilia pen Vespa jong CNG bolote iltum finance pen PG SDFC bank la pen kaprek private bank pen samin iltum abar sai bi ponji lasi KNG tum nar ju confusion gok te lasi loan ki PG bank ken nal tum civil score pen silang poje down payment koan pen sinal tum longji ma boindut bahin tum nakar ju bang doko pratik lasi holo lasi civil score bank jong si mesen bolote nalitum lan PO nang ne that down payment pen samin nang tum ponlong po lasi adora bank ke askuti te lang mesen pot agar imda jakong do pot askuti bank ke la ke siya thak sai de si on road alam lo hai la si price list bang ke moladak nang humri luten nilitum thanun po. News report Karbi Anglong Live.